Selamat Paskah madi hita saluhutna. Nunga hehe Kristusi. Hamonangani Kristusido, hamonangani tondita. Ima tutu atong taolopon ma haheheonai tapuji maibana namar muliai marende mahita sian buku ende nomor 10 tolu ayat sada dohot tolu ayat tolu hehe jongjong mahita. Marhiti-hiti goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mopa langit dohotanoon. Amen. Idama di bata do hatuauku, ibanahu haposi jadi dang mabiar au, ai Tuhan Jehovah do hagogookku, jala pujiokku do naman jadi hatuaon diau. Pinuji made bata amani Tuhan Yesus Kristus, natumubuhon hita padua halihon, sian godang ni asini rohana, tupak kirimon namangulu, marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus, sian namate. Nunga hehe Tuhan ni, nunga tutu hehe ibana. Ariondona jinadihon ni Jahuba, mar ulup-ulup jalam marlas ni rohama hita disi, batu naung binolokon ni aka pande bagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jahuba doi, halongangan doi anggo di matata. Undang homa biar, au do bonana dohot ujungna. Nama ngolu do au, jala naung mate de au na jolo. Jala idama, au do nama ngolu ro di saliling ni lelengna.
jala di audo anak kicu ni banua toru dohot hamatean. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus naung hehe siana mate, nunga ditaluhon ho sorop ni hamateani, nunga disondangi ho tanoman nami, asamar pakirimon na mangolu hami, alani haheheonmi, jala nunga dipaucat ho hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan, alani haheonmi. Atong pargogoi mahami, mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangolu, pai masahat hami tu lambungmu. Amen. Hundul mahita. Songonondo barita haheoni Tuhan Yesus, alai di buha-buha ijuk, di ari parjolo dung salpus sabati, Roma si Maria Magdalena, dohot si Maria Nasada, manikir tanomani. Alai nunga masa lalu nagogo, ai tuat do suruh-suruan ni Tuhan sian banua gicang, jaladung sahat digulang mabatui, laos hudul di atasna. Alai songon hilap do rupana idaun, sak-sak do ulosna songon hapur. Jadi akadotot ma parjagai dibahen biar ni rohana sida, hira nama tedo. Alai nina suruh-suruani ma mandok parupuani, unang hamu ma biar, ai huboto, dilului hamu do Yesus naung diparsilakon. Dang dison ibana, aindunga hehe ibana, songona nidok nahian. Pajonok hamuma, ida hamuma inganan hape ahanai. Hatop mahamu laut tu akasi sianai pabuahon, naung hehe ibana siana mate, jadi joloananna do hamu tu Galilea, disima idaun muna ibana, nunga hupabuai tu hamu. Dungi hatop mana sida lausian tanomani,
Mabiar huhutlah situtu rohana sida, marlojong do nasida lau mamarirosa tu akasi seana. Disi maro Yesus mandapoton nasida ninama. Damai ma di hamu, dungi di pajonok nasidama, di haol patna, huhut manukap tujolona. Jadi didok Yesus matu nasida, unak hamu mabiar, lao mahamu madokon aka anggiku tu Galilea, disi mai idoa nasida au. Tajahama epistel di partangiangan buha-buha ijuk manogoton, imanatar surat di Rom bindu onom, ayat 1 sapul sada, tajahama marsikat sorin, songonon ma didok disi. Naso diboto hamu doon, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamateana do hita tardidi. Atong naung tartanom do hita rap dohot ibana marihite-hite pandidioni tu bagasan hamatean. Asa marparange hita di bagasan ngulu naib baru. Songon Kristus naung hehe sian aka naung mate hinorhon ning hasangapon ni amana. Ai anggo nunga sakambona hita dot ibana, dina rap mate hita dot ibanai, suang songonima hita nang taringot tu haheheon. Ai taboto do nunga tarsilang hadiriota naburuk rapon ibana, asa pinasohot daging pardosaon, asa unang behita mangadop di dosa. Ai dung mate jolma lias do ibana sian dosa. Alai mulu nau mate hita rap dohot Kristus dihapor seai rohata rap mangolu mahita dohot ibana. Ai taboto do naso mate be Kristus dung mulak mangulu siana mate dang dirajai hamateni be ibana. Ai mate be ibana sahali doi alani dosa ia mangolu nuaeng di debata doi. Sumantusima rajumi hamu dirimuna songon naung mate didosai alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna martua do akana tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Sopola abia
asini rohama di hamu dohot dami sedde bata mata do senana na Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Selamat Paskah madihita. Hatan itu hatta di manugoto nima di sada Korintus biddu 10 ayat 15 songonom madidok. Alai yang go so dipahehe Kristusi magopo ma haporsiomuna. Jalatong dope hamu di bagasan dosa muna. Alai yang go so dipahehe Kristusi magopo ma haporsiomuna. Jalatong dope hamu di bagasan dosa muna. Di HKBP huingot dope bolo buha-buha ijuk songonon lao matudian di sido beribadah alai di tahun 20-an, tahun 80-an baru lagi ibadah seperti ini di gereja. Buado tabuna rap taburu sudi ditikki diudian gabe dang mabiar be batudian tabu merefleksi bah ngahehe hape Kristus dang disop di hape sugari muse namatei alai di patorang mamuse ditikki alam tatu sibe diajari dak si habiara kuburan alai di dok mamuse tu gereja mahita di nganan nina mangulu ay ngadong begereja. Jadi mulai tahun 2022 muse tu gereja ditikki. Pengkhotbah yang sangat populer Billy Graham dulu pernah juga merenung tentang surga. Bagaimanakah masa depan? Dia pergi ke belakang rumahnya dan menghadap ke tembok, lalu dia berefleksi di sana. Tetapi akhirnya juga dia meyakini surga itu dan juga termasuk dengan kebangkitan Kristus. Gabe kesimpulan ni Billy Graham tongdo hotma dihaporsiaon tetap teguh di dalam iman aido didok manogoton dang magopo haporsiamu. Engkau beriman kepada Kristus maka imanmu tidak sia-sia. Memang berlatar belakang dualisme filsafat do sada Korintus biddu 15 ala didok nasida hati hai bahwa tubuh adalah jahat, roh yang suci. Ketika keluar roh dari tubuh maka yang jasmani ini adalah sia-sia. Tapi dang diboto dangalani dirita hita bui di jalo Kristus. Tetapi seperti firman Tuhan hari ini adalah karena dibenarkan. Mertua mahitana porsea, berbahagialah saya dan kita semuanya orang-orang yang beriman. Mari kita lihat sebentar bagaimanakah murid buado pangalahon sesiani. Langsung mereka blank. Dulu mereka pelajari di dalam perjanjian lama tentang Mesias yang bangkit. Dan Yesus sudah juga mengatakan bahwa nanti di hari ketiga saya akan bangkit. Dan juga alasan mereka membunuh Yesus adalah ketika dia berkata runtuhkan bait suci ini. Maka selama 3 hari saya akan bangun. Lupa donasida. Dung dibereng mate gurunai. Sesudah rabbinya yang mengajar mereka yang selalu membuat tanda mujizat, mereka lupa apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Apa yang dikatakan oleh Yesus sendiri. Udur ma haporosion. Buado dampakna marserak madasida.
Ketika kita kehilangan atau ketika iman kita tidak kuat, maka kita stres, jatuh ke dalam berbagai pencobaan. Marsera masih sianiso nasomar permahan. Tetapi ingat, para perempuan walaupun dari jauh, tetap mereka mengikut-ikut Yesus. Kasih sayang mereka tetap ditunjukkan. Walaupun ada juga Yohanes yang dikasihi Yesus, dia juga ada bersama dengan perempuan itu, dekat, tidak lari, tidak jauh. Alai sudah marserak nasida. Tetapi sesudah Tuhan Yesus bangkit, dung hehe Tuhan Yesus mulai madirgak si majujung ni sesiani. Dan sesudah Roh Kudus hadir menguasai hati mereka, mereka bergerak tidak takut. Mereka berdiri dan berlari memberitakan Injil kebangkitan Kristus. Jadi haheheon ni Kristus Yesus mengubah orang yang tidak bersemangat, orang yang sudah lemah, orang yang sudah jatuh karena duka. Dia mengangkat dirinya oleh kekuatan semangat kebangkitan. Lasmarohatta di buha-buha ijuk di Manugoton. Kita bersuka cita pagi hari ini karena Kristus sudah bangkit. Dang magopo BHP, kita lagi tidak sia-sia sebagai jemaat yang percaya kepada Kristus Yesus. Songon na porsia dia ke BP Bogoro. Dak sia-sia, nonaknya kusukutu ruas ni huriata na rafami di labung nilif japiga masih jauh. Tua dong ma jam tulu nadu ngotibu bolo di Bukit Tunggularra dang modo benasida saborngino tatao bolo somallo tidur siang na hari Sabtu ala karejo satu hari Jumat boido tartarik, tetapi ini tidak sia-sia. Ini juga pernyataan kita kepada banyak orang bahwa Kristus sudah bangkit. Itulah yang kami peringati. Makanya kami pagi-pagi berangkat ke gereja. Doh tubuh kitunggu. Justru kita menyatakan kesaksian kita bahwa Yesus sudah bangkit. Masari kok doha heheon ni Kristus oddihita. Ini sangat penting, kebangkitan Kristus itu bagi kita. Kita sudah tahu tujuan kita kemana. Ngata boto betu dia hita dung maninggal hodongatta. Kalau kita mati kapanpun, sebentar lagi atau besok atau kapanpun, kita sudah jelas arahnya kepada kemana kita pergi. Maka adalah keuntungan. Menurut firman Tuhan, kematian itu adalah keuntungan. Aing ata boto dung meninggal hodongan. Jaladak pola mabiar behita marado pun upah dosa adalah kematian. Kalau sudah bersama-sama dengan Kristus Yesus di dalam hidup, nanti sesudah kita mati, kita juga bersama-sama dengan Kristus. Jaidang mabiar behita maddalani parngoduonon dilasni roha diarsani roha ditikki hirasita dohot ditikki marsahit kita. Kita sudah tahu bahwa kita sudah bersama Kristus. Ima harorot tadi bagasat tikyo. Jailas marohatta di Manugoton nakpe boluak kana somal mudum budu pe hehiamun alaidang di hehiamuni dilasni rohaima alanunga hehe Kristus. Martin Luther berkata sola fide, hanya oleh iman holan alani haporsiao. Tabereng majo di Bibel tai kita lihat di Alkitab kita dan juga dalam sejarah gereja, sejarah kekristenan, sejarah gereja mula-mula. Dohot mamereng akan mangulu dohot namate di bagasan haporsion, mereka yang hidup dan mati di dalam iman. Habil
Dia oleh iman mempersembahkan yang terbaik kepada Tuhan. Lalu ketika dia meninggal, Tuhan masih mendengar tangisan Habel. Mangaliho pilihan na duminggan alani haporseaon. Tidak sia-sia. Dia diceritakan lagi di dalam perjanjian baru. Dukonita bereng mamusia opung ni naporseai si Abraham. Dipilih hodo si Ishak alani haporsiao. Lalu kemudian orang-orang Kristen yang sudah mengingat, sudah melihat Kristus yang bangkit, mereka tidak mempermasalahkan mati martir. Hama mati nasina na tragis dang dipersoalkan. Makanya catatan sejarah yang bukan Kristen yang mencatatkan kami unik melihat orang Kristen itu. Catatan sejarah deh. Naso Kristen do nama catati. Ai maredei do nasida. Tiki ditutung. Maredei do nasida tiki dipamasuk tu daging ngaya kater. Lalu dia bakar, ditarik kuda dari sana. Mereka bernyanyi bersuka cita. Saya songo Stefanus naparjului, martir pertama. Mereka melihat surga terbuka. Ido alani haporsiam. Orang-orang beriman ternyata kuat karena mereka sudah mengetahui dan merasakan bahwa Kristus sudah bangkit. Songoni dohi tadi so. Sola fide hanya oleh iman. Dungo, sogut manuguti. Di dalam ibadah kita latihan saban hari supaya kornya bisa indah memuji memuliakan Tuhan di hari Minggu. Tidak lelah. Ada yang minta izin dari kantor supaya ikut bisa pasion. Mangidu izin do tu kepala kuau asa dohok pasion. Ngatulu hali dang dohok pasion ina naposo bulung. Anggo pau patono ni kom masuk majo passion, minta izin ke kepala. Ternyata berkat Tuhan melimpah. Dia diperkenan. Ada ibadah kami menjelang Jumat Agung. Tang sia-sia sudi. Dang magopo. Alani molo sohohe Kristus magopo mai sudi. Sia-sialah itu semua yang kita lakukan, yang melelahkan mungkin menurut banyak orang, tetapi kita tidak lelah, kita gembira, berbahagia karena Kristus sudah bangkit. Alai bolo sogehe do Kristus, magopo manataulahuni sudi, magopo mah akkahaluzawoni. Jadi sudi mahita marlasni roha, ainunga hehe Kristus. Dan kalau Kristus tidak bangkit, dosa kita masih tetap. Karena ketika dia memikul dosa kita, lalu dia bangkit, kemudian kita dibenarkan oleh iman kita. Yesus bangkit, berarti dia benar-benar adalah Tuhan. Si hutonon, si baritahonon, si sombaun. Kalau Yesus bangkit, berarti dia patut kita ikuti. Dia tidak tinggal di kubur lalu kita membawa sesembahan ke sana, bukan. Dia sudah bangkit memimpin kita, melihat kita, merasakan perasaan kita. Maka dia patut kita ikuti di tengah-tengah kehidupan. Patut do ibana sihut tonoton, tu ibana do hita, mangido pangrupion, ai dihilalado pakilalaton, alai Yesus nahehe. Jadi makirim do hita di tonga-tonga ningulutta tu Yesus nauke dak tu Yesus namade. Yesus yang dapat berprakarsa, membuat banyak hal, mendengarkan kita, kepadanya lah kita mengikut, memohon banyak hal. Molo adong na soporsea tu haheon nung ngasu sanasida. Tarida do sisiani murid takut ketika mereka belum mengerti bahwa Yesus sudah bangkit sesuai dengan firman-Nya. Alai dung diboto hehe marsitutu dona sida marbarita nauli pasahaton barita nauli tuhumalia
Marsitutu dohita, madalani ngulun, pabotohon, Yesus sudah bangkit. Alai nunga hehe dang magopo beha porsiaoni, hot mahita porsia, marparbue maha porsiaota. Biarlah iman kita tetap berbuah. Buah itulah menunjukkan bahwa Kristus sudah bangkit. Dakkolana stresita, itu menunjukkan bahwa Kristus sudah bangkit. Bolo saya sukun jolmai naso Kristeni bolo maredei hita disinar kasih marhua doa maredeina. Waktu memberangkatkan itulah pengharapan orang Kristen kepada Kristus yang bangkit. Kalau Kristus bangkit, saya pun bangkit, dia pun bangkit, kita pun akan bangkit. Magopo dalam bahasa Yunani mataios, kosong. Sama juga di dalam buku Pengkhotbah ada dikatakan mataios, seperti menjaring angin. Pergumulan dan refleksi Salomo sesudah masa tuanya, semuanya sia-sia. Habis sia-sia. Dan ini dikatakan kalau Kristus sudah bangkit, seperti Pengkhotbah yang mengatakan semuanya sia-sia, kosong, magopo, alai ala ngah. Kristus bangkit, maka tidak sia-sia. Jadi tidak ada isi, tidak ada dasar sama sekali. Apa yang terlihat tidak seperti yang sebenarnya. Begitulah mataios ditunjuk untuk orang-orang dunia yang merasa sok berhikmat, tetapi dia kosong, mataios, sia-sia. Hikmat mereka ternyata kosong, tidak seperti sesumber mereka. Di konteks pasal 15 ini, 1 Korintus 5, maka hari ini tidak. Imanmu tidak kosong, tidak sia-sia. Iman itu akan membawa kelepasan. Alani dang mataios hita, dang kosong hita, dang magopo hita, mertua do hita, nunga di pasitong kita dibenarkan dalam kehidupan kita. Dosa kita sudah dihapus, dosa tai nunga disesa, dihukumi, napatuluhon, dang dipaingot-ingot be dosa tai, karena kita sudah dibenarkan di dalam Kristus. Dosa persoalan terbesar umat manusia. Segala kerusakan, kejahatan dan penderitaan dalam dunia berasal dari dosa. Maka ketika Yesus mati, bukan membebaskan dari kerajaan Roma, tetapi yang utama membebaskan kita dari kuasa dosa. Alani di ayat 10 piton masai ulido. Bukankah menjadi pokok penyelesaian dosa kita adalah kematian Kristus? Mengapa kematian Kristus itu seolah-olah tidak memadai sehingga perlu ditambah oleh kebangkitannya? Kunci permasalahan tersebut ada di Roma 4 ayat 25. Dalam dikatakan Yesus Kristus telah diserahkan karena pelanggaran kita dan dibangkitkan untuk pembenaran kita. Jadi pembenaran bagi kita dan dijujur bei dosata. Maka kata ahli teologi, oleh kematiannya dosa kita diambil, oleh kebangkitannya kita diperbaharui, dipulihkan karena dibenarkan. Bagaimana kematian dapat membebaskan kita, tetapi ketika kuasa kematian dikalahkan dengan kebangkitannya. Karena itu keselamatan kita dapat dibagi antara kematian dan kebangkitan, dosa dihapuskan dan kematian dibatalkan, tetapi yang terakhir kebenaran dipulihkan oleh kuasa kebangkitan Kristus. Nah prapudi sahari. Jikalau hanya mengandalkan kematian Kristus, maka kita tidak menjadi siapa-siapa. Tetapi berlanjut dengan kebangkitan Kristus, maka dia sudah memulihkan kita. Bersemangat mahita, madalani parnguluno, terlumubi naro manang namangingot, Kristus nauke. Harus berbeda.
Kita punya semangat di hati kita, semangat kebangkitan Kristus. Marsiuru pamahita di tonga-tonga ni nguluon. Aidak kolanda di portibiok kita mengulu. Molo adong madok bisa mengulu. Sudi sia-sia akkau launna. Jangan kita yang sudah berpaskah hari ini mengulu mahita. Tulomoni rohani Dewata. Ketika kemarin saya lihat acara penguburan khotma Sitompul, ada dikasih Satya Lencana dari militer. Ternyata pemerintah memberi Satya Lencana bagi orang yang luar biasa melakukan hal-hal nilai-nilai yang terbaik. Naing maniatong narohaku adong Satya Lencana sorgawi di kita. Karena kita tunduk kepada apa kehendak Tuhan di dalam diri kita. Sudi mahitanian mendapat bintangi ketika kita ke sinar kasih gabe di dogmatu kita dang sia-sia ho namangului tayong mapangukapon sa daya awal wasugari tabi kinagedda ahu do bonana do ujungna akulah alfa dan omega yang mati dan bangkit debata naung adokyan dohot debata nanaeng roh sigonggom salhuna. Dialah sumber hidup kita yang pernah mati, yang pernah hidup merasakan perasaan kita, tetapi juga yang bangkit, yang melihat kita dan memimpin kita di tengah-tengah kehidupan kita. Di pasu-pasu Tuhan mahita saluhut. Mula dok persoalat tadi manugotohon, ikon hehe mahita, manaluhon, nasa persoalan. Tuhan mamasu-masu hita. Amin. Muliati di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus. Masalah rohanami Tuhan dihatam diobbaso dihaporsiaon nami tuho ala nunga sahat asine roham Tuhan jala hualusi hami marhite paso-paso mi mahaporsiaon nami dang magopo hape haporsiaon nami ala ni Tuhan nami toktong ma radihami takas marsitutu dihaporsiaon jala marperbui haporsiaoni dang mate songo padok ni si Yakobus alai haporsiaon na mangulu haporsiaon na marperbui patar mahami sian perbui ni haporsiao di tonga-tonga ni keluarga suami istri yanakko doh natoras doh yanakko di tonga-tonga ni ulau di tonga-tonga ni persahutao di dia pihami naing mapatar haporsiaon nami na berperbui. Mulate Tuhan nami pasu-pasu kami saluhutna. Dinamulak kami no satu kitu bagas nami bi lauromu se beribadah di bagas joron pasu-pasu ramoti kami saluhutna. Taparhon permarahan daging dohoto de nami. Mulate di bata Jehovah olah di bagasan guarni Kristus Yesus martangnya kami tu adopanmu. Amin. Tapasahap ma piliata laos marid de mahita.
Mas jongjong mahita. Marlas ni roha mahita lanong mona Kristus dung ditaban banua toru. Ale banua toru. Hasangapo ma dituhani, pujion ni sadok namarho sama ibana ola ni orro di salilingna. Puji ma Tuhan namarho. Baheni unang ganggu berohat tadi si porsea mahita saluhutna nunga ditaluhot Tuhan Yesus nakamatiatta atok mahiras ni roha mahita mamaritaw kakayon nai taddaninok porsea hita di Yesus nang mula mangulu bahen hanguluatta rak mahita martangiang ditangiang alia manami alia ni manai mata manami dan wagijang sai parbadia maguar sai ro maharazaun sai saut malomani roham di mana tongonsong dan di banua gijang leho matu hames darion hangulua siapa si sama dosa nami song panesa nami idu sanirongan namar dosa Tuhan unak kami togio tu pangujunan palua mahami siap pangago ai horona puna harazaun do tagugu rodi hasangapos saliling delingna amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus holong rohani bata mata doho parsauran ni tod di porbadiama maddongani hamu saluhutna amin.